Bones, Play Presta, tamos equí nun nuevu vídeo de La Xugada. Entamamos. Nesta ocasión vamos falar del Xixón Femenín, equipu con sede na ciudá de Xixón, ye dicir, equí que xuega los sos partíos na Segunda División Femenina d'España. Ye un club fundáu nel añu 2000 por 16 xugadores que discrepaben del funcionamientu de los sos respectivos equipos femeninos. Na so primera andadura na Rexonal d'Asturies consiguió l'ascensu a Segunda División, tres ganar tolos partíos que xugó. En 2005 consiguió el su primer llogru histórico, ascendiendo a la Superliga, tres vencer al Club Deportivo Nuestra Señora de Belén y al Startit nel playoff d'ascensu. Nesa mesma temporada consiguió el peor récord na historia de la Superliga, quedando últimu con tan solo un empate y 23 derrotes. L'equipu fue, poco a poco, perdiendo capacidaes e influencia nel fútbol, hasta'l so descensu a Rexonal d'Asturies en 2015. Esi mesmu añu firma un acuerdu de collaboración con Unión Cruz Ares pa xugar equí, na Cruz, y tamién pa crear una escuela de fútbol masculina y femenina. Nel añu 2016 consiguieron l'ansiáu ascensu a Segunda División, categoría na que xueguen güei. Y hasta equí la historia de Xixón Femenín. Vémonos el próximu domingu. ¡Ta llueu!